Ассаламу Ӏалайкум, хьамсара мехкахой. ГӀалгӀай къаман дегӀа оамали, эхь-эздели, хоза гӀулакхи. Из оамал ший дегӀах ца йоалаш сагах вай даьша визза гӀалгӀа лоархӀаш хиннавац. ХӀана аьлча, из юкъахдитарца къаман цхьа маьже кӀалъют сага. ГӀалгӀай эздел дувца йолча деррига вахар дувца деза, саг кхетамча венача хана денз из дӀакхалхалца цо леладе дезаш хӀама да из. Эздел долаш волча сагах оалаш да: «Эздий ва из», аьла санна. Кхы а да оалаш: «Эздел долча сабар да, сабар долча денал». Эзделца дувзаденна дукха а да гӀалгӀай кицаш. Эздел яхача деша вай маӀан дича, эздело йоах вайга: эзе, дисте, уйла е де Ӏайха хьадеш мел дар. ДӀауйла йича, вайна хьехам беш, нийсагӀа бола вахара никъ малагӀа ба хайташ, эзар шера метто литта цӀендаь хьадоагӀаш да эхь-эздел. Из вай хьаийца вай цӀагӀара хьадоагӀа. Вай сакхетамча даьхкача дас-нанас хьех вайна: вай мишта даха деза, наха юкъе мишта хила деза, фу леладе деза, малагӀа никъ лаца беза. Иштта дола из эздел белгалду Ольгитарча Кхорхой Абубакара Хьусена. Воти, хӀанз вайнаьха тхьовра денз хьадоагӀаш ма дий из эхь-эздел, гӀулакх яхаш. Из эхь-эздел, гӀулакх яхар фуд из? ХӀаране ший-ший маӀан долаш дий из? Дера да. Эхь-эздел яхар, эхь яхар, наха эхь хетар, наха бехк хеташ. Нахаца, дий хьона, долаш да. ТӀаккха эздел хоза гӀулакх да. Хоза гӀулакх дий? Цу замана хинна гӀулакхаш аз дӀадувцаргда-кх шоана. Говра тӀа а хайна, зӀамсаг дӀаводаш хилча, воккха саг гӀаш водаш хилча, тӀера Ӏо а ваьле, хьавола хьатӀаха, аз дӀавугаргва хьо говраца, оалар. Цу Ӏовдалвар-м дӀатӀаховра говра. ГӀулакх долаш, хьаькъал долаш ва воккха саг вий, хьо хьай гӀулакха водаш ва. Хьай гӀулакх хьаде деза. Баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва хьона. Дала ираз долаш волва хьо. Хьан ва хьо, сен ва хьо? Аьле, да хаьтте, даь-да хаьтте. Иштта ва со, Ӏоадда, хьо дикачара хьавена саг ва, аьле, дӀавохийтар тӀа ца ховш. Воккха саг пайда ма дац Ӏовдал хилча. ТӀаккха Ӏовдалвар дӀатӀахайна дӀаводар. Говра ший гӀулакха дӀаводар, тӀера Ӏо а ваьккхе, дӀатӀахайна, дий хьона, цо дӀавугар из. Ӏовдал воацар, наьха гӀулакх довзаш, наьха хьал довзаш воацар воккхача саго дӀатӀаха тугаргдац, хьо дӀагӀо. Баркал хилда хьона, Дала сий долда хьа, дукха вахалва хьо, ираз долаш хилва хьо. Хьан ва хьо, сен ва хьо? Иштта ва со, хьанех ва со, хьо дикача цӀен саг ва, хьо хьавена моттиг дика я, Ӏоадда, со гаьна водац, аьле, дӀавохийтар зӀамсаг. Из гӀулакх дар. Из хӀана дар аьлча, е дӀаводаш вола зӀамсаг говраца воде, зӀамига вале а, воккха вале а, ший гӀулакха дӀаводар саг ма вий из. ТӀаккха цунна говр хьаьккха тӀехьа чӀоагӀа гӀулакх дувха ма дой. Цун гӀулакх дувха доху. Цун гӀулакх дувха ца де вохийтар из дӀа. ТӀаккха кхалсаг хи тӀа бохалуш хилча, кхалнах хи тӀа бохалуш, дӀа маӀа нах латт цига. Уж дӀа бала ца хургьяц аьле, кхалсаг хи тӀа йоцар. Хий да хи тӀа йоцар кхалсаг. МаӀа нах латт цига, къонахий латт цига, дий хьона, аьле, царех бӀекъаш бора. Царех эхь хетар. Эхь-эздел яхар фуд аьлча, воккхача наха эхь хеталга а, из хоза гӀулакх а, из эхь-эздел а ший цӀагӀара Ӏамо деза из дӀа. Ший дас-нанас Ӏамо деза из ший цӀагӀара. Ара чудахьаш дац из хоза гӀулакх. Ший цӀагӀара дӀаарадаккха деза из. Дезал кхетабе, Ӏомабе. Хоза гӀулакх хилалаш нахаца, эхь хеташ хилалаш. Ӏуйре дика, сайре дика ювцалаш. Фу хьал да, мала хьал да алалаш. Аьле, хоза гӀулакх дола саг, аьннад устазо, вай устазо. Из хоза гӀулакх долаш вола саг, жожагӀате вахар аьлча, сай бӀаргаш бӀарга ца веш тешаргвац со, аьннад цо. ДӀа нохчаша бӀаргмациг оал цунах, вай цӀермацаг оал цунах. Из цӀермацаг гезмал вахале а ца тешаргвац цо, сай бӀаргаш бӀарга ца вайча, аьннад цо. ТӀаккха хозача гӀулакхо, дий хьона, массадола хӀама хьахоза ду. Даьла салам хилда цунна, вай пайхамаро, пайхамара асхьабаша а хоза гӀулакх хиннад цар юкъе, эхь хетар хиннад царна юкъе. ТӀаккха вӀаший лерхӀам хиннаб цар. ВӀаший, дий хьона, дукха безар хиннад цар юкъе. ВӀаший, вай бусалба нах да яхаш ма дий вай. Вай вӀаший дукха дезаш ца хилча, вай бусалба лард хилац. Ӏанди вале, сийле вале, черсе вале, шахӀадат доаладе, шахӀадат яхар: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», саго аьлча, да, бусалба ва из. ТӀаккха бусалба нахаца вай кӀаьда хила деза, мерза хила деза, хоза хила деза. Ший да-нана лоархӀаш, царца къахетаме хила веза дезалхо. Вай дунен чу а даьха, вай харцача новкъа довлар кхераш, вонах вай лорадеш, кхетий хьалъоттаду вай дас-нанас. Да везаш, цун сий деш вай ца хуле, наха сий дергдац вай, Далла а дезаргдац. Даьца эхь-эздел долаш, сабаре хила веза массахана. Даь юхь е еза, хӀаьта наьнаца къаьстта къахетаме, дог хайташ хила веза дезалхо. Вай пайхамара а, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «Наьна когашта кӀал йоал дезалхочун ялсмале». Даьца-наьнаца дезалхочо леладе деза гӀулакх мишта да, дас-нанас дезалхочунна дӀадала деза хьакъ а, уж моттигаш мишта я вайна? Дас-нанас дезал Ӏобо дезаш дола хӀама. ВорхӀ шу даьчуннахьа 15 даллалца цу дезала доал де деза. Доал дар фуд? Деша дешийта деза, бусалба деша дешийта деза, ламаз Ӏомо деза, марха Ӏомо деза. ТӀаккха хоза гӀулакх Ӏомо деза. Хоза гӀулакх мишта аьлча, вай устазо аьннад, дий хьона, хьаьшацеи кашамашцеи дезал хьакхашта ма бувцалаш, аьнна. Цу яхар да хой хьона, кашамашка ма ахийталаш бераш, хьаьший болча чу а ма ахийталаш. Цу кашамашцеи хьаьшацеи дезал хьакхашта ма бувцалаш, аьннад. Хьаьша воагӀа яхаш, хьаьшах бӀаькъочо беза дезал. Кашамашка ухаш, цига шекла бӀаргал телаш, цига ахийта йиш яц. 15 валлалца цу дезала доал де деза. Аз тхьовра дийцача тӀа хоза гӀулакх Ӏомо деза. ТӀаккха хьаьшах гӀулакх де Ӏомо беза, Ӏуйрийга, сайрийга ювца Ӏомо беза. ТӀаккха керта хӀама доацаш, корта барзан болаш кхалсаг ма лелийта, йоах жайно. ТӀаккха керта хӀама тилла, когашта хӀама тӀаювхалла, хьай дегӀ, дий хьона, хьулдела. Даьна-нанна хьалхашка хоза гӀулакх долаш, царца хьакхашта а боацаш. ТӀаккха маӀа саг вале, даьй, фу йоах Ӏа, фу де са тахан? Укхаза ваха мегаргвий со? Укхазара ва мегаргвий со? Укхазара дӀаваха гӀулакх даь чува мегаргвий со? Ший даьга хоттам болаш, оалам болаш. Наьнаца а, укхаза вода, нани, ваха мегаргвий со? ВоӀо оалаш. Нагахь яха езе, йоӀо оалаш. ТӀаккха тахан, дий хьона, даьцеи-наьнацеи йоӀо, воӀо леладу ваха. Нани, фу йоах, Ӏа яхар де да аз, дас фу йоах. Даьй, укхаза вода со, укхазара ва мегаргвий со, укхаза ваха мегаргвий со? Ше ваха гӀулакх цӀена а долаш, ше вахар леладеш. ТӀаккха оапаш ца бувцаш, харц ца луш. ДӀа ара нах ба, вон дика ба нах. Дика бараш дӀа а бетталуш. Цо фу леладу ха деза даьна. ДӀабетталур мала ха деза даьна. Ца хьоадеш даргдац хьаьшацара эздел. ГӀалгӀай къаман даим хиннад хьаьша да лоархӀаш, хьаьшийна лаьрхӀа цӀа, шу лоаттадеш. Хьаьша веча хьаьна мерша шу оттаду. Къам бе доацаш моллагӀча къаман из хьаьша вале а, цхьатарра лоархӀаш хиннаб гӀалгӀаша хьаьший. Хьавена хьаьша боча волаш лораве веза, хьаьша ца везар Далла везац оалаш да гӀалгӀай. Из белгалду Кхорхой Хьусена. Даьла салам хилда цунна, вай пайхамаро, пайхамара асхьабаша хоза гӀулакх хиннад царна юкъе, эхь хетар хиннад царна юкъе. ТӀаккха вӀаший лерхӀам хиннаб цар. ВӀаший, дий хьона, дукха безар хиннад царна юкъе. ВӀаший, вай бусалба нах да яхаш ма дий вай. Вай вӀаший дукха дезаш ца хилча, вай бусалба лард хилац. Ӏанди вале, сийле вале, чарсе вале, шахӀадат доаладе, шахӀадат хилда: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», саго аьлча, да бусалба ва из. Да бусалба нахаца вай кӀаьда хила деза, мерза хила деза, хоза хила деза. Къамаьл, вай къам, вай гӀалгӀай къам, дий хьона, дика къам да. Хьаьша лерхӀаш, хьаьша гӀулакх довзаш. ТӀаккха камаьршо йолаш дика къам да. Ну, кӀезига кхы къамаш мо кӀаьда дац вай. Хьаьша везаш, дий хьона, хьаьша лапа саг я. ДуӀа ма кийчдий, цӀа дохадий. Цунна эшаш вола саг хьачу а вийхе гонахьара, цунца вагӀа, цунна совда хетаргдоацаш. ДикагӀдола даа хӀама ле, дикагӀдола мотт бале, дикагӀдола гӀанд оттаде. А цу заман пишкаш яр, ер мо обязательно пишкаш. Из пишка сага цӀа дохадий. Хьаьша лерхӀам иштта бар. ХӀаьта тахан а хьаьша а, хьаьша лерхӀам а, цунгахьа долаш дола гӀулакх а, де дезаш дола хӀама а. Вай къам мо из лоаттадеш къам дац укх мире цхьа къам. Бусалба нах ба дукха, бусалба нах ба. Вай къам къаьстта хьаьша лерхӀаш къам да. ТӀаккха къам дика да вай дар. Ну, вӀаший дукха дезаш хила, бусалба нах вӀаший дукха безаш хила беза. Чарсе вале, Ӏанди вале, сийле вале, бусалба саг воша лаьрхӀав. ТӀаккха цун воша лаьрхӀаш фу да, цун, царна зулам доацаш, цунца, дий хьона, хоза гӀулакх долаш, хьавеча дӀавеча лерхӀам болаш. ТӀаккха ший воша мо, дий хьона, лархӀа веза из. ТӀаккха цунна хам беза. Далла хоастам ба-кх. Тхона юкъе дӀадаьнна дац эздел а, гӀулакх а, деррига дӀадаьнна дац. Деррига деце а аьнна, цунна хам ба беза. Таьзета а ший тайпара гӀулакх да. Кодам эзделаца бувца беза. Сагага кхаьча бала, гӀайгӀа хьайна новкъа волга хайташ, из цунца декъаш хила веза. Кодам бувцача хана оаз а гӀайгӀане хила еза. Таьзет ма нийслой вай, йоагӀача, йодача таьзет долаш моттиг. ХӀанз цу таьзета тахан хила дезаш дола эздел, гӀулакх мишта да наха? ХӀанз хьабоагӀаш бола хьаьший, саг венна боахкаш бола нах а, цхьа бала, гӀайгӀа кхаьча ма боахкий, царца лело деза гӀулакх а, из мишта да? Таьзета водаш вола саг, таьзета дӀаводаш вола саг хӀирашта вахар эхь да. КӀай хӀамаш дӀаийха вахар хоза дац. Тезета багӀа нах, дий хьона, шоашта хьаденнар диа а дийя, дӀай дале шел де ма алалаш, шийла дале доккха де ма алалаш, таза дале тух да ма алалаш, дира дале, дий хьона, хий тӀаотта ма алалаш. Бала кхаьча воаллаш вола саг ва тезета да, варас оал цунах. Виса варас ба, воӀ вале а, воша вале а. Цу тезета дийла ма лелаш. Шох саг велавелча, са тезета бала болаш вац ер ма аьле, цу вараса халахетаргда шоана, хоза гӀулакх хилалаш. Совдола къамаьл ма делаш. Даьла хьоахаве, хьоахавечо. ТӀаккха тезета багӀаш бола нах дӀа утар кӀал коа нах Ӏо ма ховш ба вай, пайхамара салават дуллаш, хьатӀавенача: «Ассаламу Ӏалайкум», «Ва Ӏалайкум салам», аьнна, дуӀа деш. Цу дуӀайна юкъе, дий хьона, Дала гешт долда, Дала къахетам болба аьнна оала а оалаш, иштта хоза гӀулакх лаьца хила деза тезет. Тезет да из. Да вале а, воша вале а, воӀ вале а, валанза варгвац. Валар-м из кхел я, Даьла кхел я, АллахӀ ше воацар массавар дӀавала везаш ва. Цунца тезета хоза гӀулакх хила деза. Хьада оале, дӀада оале, кӀал дийцача хабар, дий хьона. Нагахь дийша саг вале, дийша саг вале, пайхамар, пайхамара асхьабаша леладаьр, наха къамаьл дергда цо, из веце ший пайхамара салават дуллаш, хьатӀавеначоа дуӀа деш, Дала гешт долда, Дала къахетам болба венначоа оалаш, иштта багӀа беза тезета багӀа нах. Куш кийчъяь дӀа а этта, дӀа а, Ӏой, хьаллий, дунен хабар дувцаш, гӀулакха а боацаш, эзела а боацаш, нахаца а боацаш, дуӀа деш а боацаш, латташ бола нах сама безаш беза. Къахетаме волча Дала из хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Ди тӀехьа бусалба динца дӀачӀоагӀа а луш, вай дезал Даьла динца кхе а беш хила деза вай. Сийдолча АллахӀа иштта дӀадаха иман, сабар, хьаькъал лолда вайна.